Но чужан кыв — тайӧ медводдза, олӧмас медводдза видзӧдласыс. Сы понда мый кудӧн чужан кывйӧн мам-батьыс шыӧдчӧны пи дорас, лялькуйтӧны сійӧс, сьылӧны сійӧс сьыланкывъяс, мойдӧны. И сійӧ тайӧ кывнас пондӧ налы вочавидзны, надзӧникӧн лӧсьӧдны ыджыд сёрникузяяс, мӧвпавны. Тайӧ медводдза абу сӧмын сёрнитан кыв, но и мӧвпалан кыв. Тайӧ кыдз шуасны, и мирӧс, став дзоньнас гӧгӧртассӧ туялантор, тӧдмалантор. Сэсся водзӧ, кыдз шуасны, кывнас, тайӧ кывнас сёрнитны кутасны оз сӧмын мам-батькӧд, но и ас тшӧтшъяяскӧд. Петас ывлаӧ, кутас ворсны накӧд коми ворсанъясӧн. Сідз водзӧ, сідз водзӧ, сэсся водзӧ кывйыс сӧвмӧ, ёнмӧ, зумыдмӧ, и мортыс мунӧ школаӧ, кутӧ лыддьысьны. И медводдза вот школаса небӧгъясыс, сійӧ мортыслы медводдза радейтанторъяс. Унаӧн оз нин тӧдны, мый вӧлі сёрӧнджык, а шуам, медводдза школаса велӧдчан небӧгъяссӧ тӧдӧны и видзӧны найӧс гортас, эм кӧ, и зэв нимкодьпырысь казьтылӧны. Но шуам, кыдзи оз позь тӧдмавны и кутны юрын татшӧм мича небӧгъяс, кыдзи вот «Бобӧ Коба», «Перым комияслӧн кӧвдӧмок», ичӧт челядьлы лыддян небӧгъяс. Мыйта, мыйта тані пыртӧма торсӧ. Весиг тӧ водзті вӧлі зэв мисьтӧминикӧсь, ӧти ӧмаӧсь мыйкӧ небӧгъяс. Вот шуам, менам киын то Заславскӧй коми кыв начальнӧй школалы. Ӧнія корӧмъяс серти тайӧ быттьӧкӧ макулатурасянь. А збыльысь тайӧ сэки вӧліны татшӧма лӧсян мыйкӧяс, велӧдчан небӧгъяс. И аслыс интереснӧ, мый тайӧ медводдза, позьӧ шуны, небӧг, и тані ставыс зэв уна йитчӧма эксьӧ политикакӧд. Тані Ленин, Сталин, тані эм и Ворошилов, Калинин, шуам, сійӧ жӧ челядь, но, 6-7 арӧса. Мый налы Калинин, Ворошилов, но найӧ ставсӧ тані петкӧдлӧны. И сійӧ каднас эд вот 38-ӧд, 39-ӧд лоӧ зэв уна. Унджык гижысьяс вӧлі пуксьӧдӧма. Налы мый лыддянторйыс. Нинӧм абу, оз позь вӧлі нинӧм пыртнысӧ. И тайӧ Заславскийыс пыртӧма ассьыс ставсӧ. Аслыс лӧсьӧдалӧма, мукӧддыръяс художество тшупӧдыс, дерт, абу ёна ыджыд. Но мӧдтор нинӧм эз вӧв, и, кыдз шуасны, ковмас аслыс лӧсьӧдны. Илья Вась пыдди, Тима Вень пыдди, Немцов Виктор пыдди, ме и лыддя тіян, просто мый кань. Нимыс «Васька кань». Васька кань еджыдик, бӧжыс сылӧн рудиник. Котӧралӧ кыдз ньӧб, куньсьӧны лӧз синъясыс, паськалӧны гыжъясыс, пиньыс лэчыд зэв. Кокшыт кылӧ мурта дзик, гӧныс пук кодь небыдик. Лускас сылӧн ныр. Шыркӧ кыліс муртса кӧн, еджыд Васька важӧн сэн, сійӧс кутас пыр. Татшӧм мыйкӧяс. Но и дерт жӧ, колӧ шуны, мый мортыс кӧ век йитчӧма чужан кывнас, сійӧ и водзӧ сылы лоӧ олӧмас ыджыд зумыд подув, кутас сійӧс, кыдз шуасны, оз ӧдмӧдны, отсавны сылы водзӧ овны, сӧвмыны, уджавны, быдтыны челядьӧс и сідз водзӧ. Язык — это, можно сказать, первые познавательные шаги в окружающий мир, в мир общения с родителями, с родственниками, с соседями. Это не только язык как средство общения или передачи информации, а это прежде всего как средство познания, средство освоения всего, что нас окружает. Чолӧмала чужан кыв лунӧн став коми йӧзӧс, став йӧзӧс, кодъяс нимкодьӧдчӧны чужан кывнас, кутӧны найӧс аслас сьӧлӧмас, вежӧрас и вуджӧдӧны найӧс ортсыса йӧзлы, медводз челядьлы, асланыс челядьлы. Поздравляю всех с Днём родного языка, всех, независимо от национальности, всех, кто ценит свою культуру, прежде всего ту культуру, которую они восприняли в детстве первый раз от своих родителей. Чужан кыв — быд мортлӧн олан гажыс. Чолӧмала став коми войтырӧс коми кывлӧн чужан лунӧн. Ме чужи да быдми Деревяннӧй сиктын, Кулӧмдін районын. Сэки миян сиктын став йӧзыс сёрнитісны сӧмын комиӧн. Весиг комиӧн сёрнитісны роч йӧз, кодъяс олісны миян сиктын. А сэсся ми кутім велӧдчыны сёрнитны да гижны рочӧн, кор куті велӧдчыны школаын. А сэтчӧдз ме кывлі да тӧді сӧмын некымын кыв рочӧн. Я считаю, что для каждого коми человека большое счастье, что мы умеем и можем говорить, читать и писать на родном языке. Поздравляю всех жителей Республики Коми с днём рождения коми языка. Коми муын чужим, быдмим, чужан муын челядь быдтім. Век на тані олам-вылам, нимкодь пырысь комиӧн сьылам. Юргӧтам коми сьыланкывъяс, сёрнитӧны комиӧн зонъяс да нывъяс. Ассьым коми рӧдвуж, коми, коми йӧзыс тыр, коми чужан кывйӧй ог пыр. Коми муын мелі аньяс, мича-мича сарапанъяс. Чужан муын медся бур, шуам вылӧ кыпӧдӧмӧн юр. Юргӧтам коми сьыланкывъяс, сёрнитӧны комиӧн зонъяс да нывъяс. Ассьым коми рӧдвуж, коми, коми йӧзыс тыр, коми чужан кывйӧй ог пыр. Коми крае мы родились, в этом крае вся наша жизнь. Век живём и будем жить, век по-коми будем говорить. Наша песня, коми песня, вейся, над родной республикой Коми взвейся. Облети все сёла и города, чтобы по-коми говорили всегда. Наша песня, коми песня, лейся, над родной республикой Коми взвейся. Облети все сёла и города, чтобы по-коми говорили всегда. У каждого человека есть свой родной язык. Для меня это коми-пермяцкий. Коми-пермяцкий язык связывает меня с домом, с местом, где я родилась, с друзьями детства. Для меня это язык родителей, язык бабушек, дедушек. На нём я говорю, думаю. С ним я связала свою профессию. Я занимаюсь изучением лексики коми языка. Чолӧмала ставнытӧ мам кыв лунӧн, сиа, мед ті донтінныд, радейтінныд мам кывнытӧ и ассьыныд мунытӧ. Поздравляю вас с Днём родного языка. Желаю ценить, любить свой родной язык и свою землю. Родной язык — это возможность с самого детства беречь, любить и защищать язык своих предков. Дона ёртыс, поздравляйта тіянӧс роднӧй кыв чужан лунӧн. Ась миян оланын некор оз лок кад, кор пондас ковны роднӧй кыв йылысь баитны чулалӧм кадын. Дорогие друзья, поздравляю вас с днём рождения родного языка! Пусть в нашей жизни никогда не наступит то время, когда о родном языке нужно будет говорить в прошедшем времени. Родной язык — это душа народа, самый главный и наиболее очевидный её признак. Через родной язык передаются такие важные особенности и черты, как национальная психология, характер народа, склад его мышления, самобытная неповторимость художественного творчества, нравственное состояние и духовность. Народ живёт, пока жив родной язык. Вечкевикс ялгат, ёвтан весинин, кие вечксы, вансты, тонавтни ды тонавты эсь раськень келест, покш поздоровт раськень келень чинть марто. Уледе шумбрат ды вечкеде эсь келенк. Уважаемые друзья, всех тех, кто изучает, любит, сохраняет и развивает свой родной язык, поздравляю с Международным днём родных языков. Будьте здоровы и любите свой родной язык. Йӧлмӧ пеледышӧн погӧ, тудӧве тӱмӧрыштет, шергеӧдісяд шерге погӧ, эн кугу вий кидыштет. Это то же самое, что мать. Как мы любим родную мать, так и должны любить свой родной язык. Он у нас один, единственный. Это язык колыбельной, которую в детстве мне пела мама. Это язык, который дан мне как дар, как подарок, как связующее настоящего с прошлым. Это язык, которым я общаюсь каждый день. Родной язык для меня — это всё. Это солнце, которое греет душу, которое освещает жизнь человека. Родной язык — это речь наших предков, родителей, наших детей, внуков и правнуков. Так бы, дай Бог, без конца. Для меня родной язык и история народа неразделимы. И сохранить эту связь — святое дело каждого человека, а в первую очередь ответственных за судьбы народов и их языков. Это моя жизнь, это моя любимая работа, это то, чем я живу и дышу каждый день. Марӧ йӧлмӧ, ӧвӧн йӧлмӧ, век эм важыд, пӧр эн кӧжгӧ, кердад тэнӧ ӧнянін, ылад туан мӧлянім. Берегите свой прекрасный родной язык. Это величайшее богатство, это история народа.